Wel, parhau mae'r Pencampwriaethau bore yma fan hyn yn adran y gwartheg Caryl Hywel sy'n ni di gweld pwy yw Pencampwriaeth Heffrod Biff Ifanc cyfandirol. A nawr, i esbonio i bobl adre, mae yna dair heffer. Yr heffer enillodd y Pencampwriaeth yna. Yr heffer enillodd y Brydiau Cynhenid, y natives, a hefyd yr heffer ffermwyr ifanc. Mae'r tair yma wedi dod y bennig gilydd nawr i weld pwy a fydd yn ennill. A tair heffer werth i'w gweld. Ddechreuwn ni Darin Goch a Gosat, o'n i hon enillodd y dosbarth cyntaf bore yma i'r Brydiau Cynhenid. Heffer o darw Cynhenid yn dyfed natif. Dyna ni. Heffer dda iawn i fod yn natif heffer. Mae'n llydan, top da ni. Mae'n heffer neis iawn. James May wedyn yn y canol. Fe sydd wedi ennill Pencampwriaeth yr Heffrod cyfandirol. A mae hon yn heffer sydd wedi cael llwyddiant mawr heddiw, wedi ennill dosbarthiadau cryf dros ben, felly mae hon yn mynd i fod yn berig yn gystadleuol. Mae hon yn mynd i fod yn berig fan hyn, byddwn ni'n dweud. A wedyn pen pellau, ni'n gweld Angharad Davies. A dwi'n falch iawn dros Angharad, achos dwi'n gwybod bod hi a'r teulu, maen nhw'n yn gefnogol iawn i'r ffair ers blynyddoedd. Will i thad. A hi enillodd y ffermwyr ifanc. O, James May! Sydd wedi mynd â hi. Dyna ni. Llongyfarchiadau mawr iddo fe yn ennill Pencampwriaeth Heffrod Biff Ifanc yma yn ffeiriad 2022. A mi fydd hon yn mynd ymlaen nawr. Yn erbyn yr eidonau nes ymlaen. Achos mae'n gallu bod yn gymleth o weithiau, Yn sicr. A bod yn deg i bobl adre. Mae'n Pencampwriaethau yma. Ond eith hon ymlaen nawr i herio Pencampwriaeth yr Heffrod a Pencampwriaeth y Bystych. Nes ymlaen heddiw. Ac i ni'n edrych ymlaen at hynny yn fawr iawn. Cyn yr ocsiwn wrth gwrs, sydd i ddod. Cyn yr ocsiwn i ddod. A gyda llaw bobl, mae yna bôl piniwn gyda ni ar ein cyfryngau cymdeithasol ni ar Twitter a Facebook ac ati ac ar y wefan. Cyn yr ocsiwn, faint i chi'n credu werthydd y bystych neu'r heffer fuddigol am heddi yn yr ocsiwn? Beth i chi'n meddwl fydd y pris? Dyna'r cwestiwn, felly ewch ati fwrwch pleidlais. Caryl, beth wyt ti'n meddwl fydd y pris? Byddwn ni'n tybio falle fydd pris da yma. Mae'r pris da tew yn dda ar y foment, so gan gobaith fydd pris da yma eleni eto. Dwi'n meddwl ar hyn o bryd, mae'r rhan fwyaf o bobl yn pleidleisio am rhwng 5 a 10 mil. Byddwn ni'n syni dim fydde'r Pencampwr rownd y pris yna heddi. Gewn ni weld shwt fydd hi nes ymlaen. Ond dyna ni, Pencampwriaeth yr Heffrod Biff Ifanc, James May a'r Gil Wobr wedi mynd i'r Alban. Rhif 2-8 i'r heffer o'r enw Phoenix. Dyna ni. Wedi cael tymor llwyddiannus o Sioe. Odi, mae wedi. Gwych. Diolch yn fawr iawn ti, Caryl. Diolch.